omnipotens aeterne Deus, et mittere digneris sanctum angelum tuum de caelis, qui custodiat, proveat, protegat, visitet atque defendat omnes habitantes in hoc habitaculum, per Christum Dominum nostrum. Oremus. Deus, quem diligere et amare iustitia est, ineffabilis gratiae tuae in nobis dona multiplica, et qui fecisti nos in morte Filii tui sperare quae credimus, fac nos eodem resurgente pervenire quo tendimus, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri Exodi. In diebus illis venerunt filii Israel in Elim, ubi erat 12 fontes aquarum et 70 palmae, et castramentati sunt iuxta aquas. Profectique sunt de Elim, et venit omnis multitudo filiorum Israel in desertum Sin, quod est inter Elim et Sinai. 15 die mensis secundi, postquam egressi sunt de terra Aegypti. Et murmuravit omnis congregatio filiorum Israel contra Moysen et Aaron in solitudine. Dixeruntque filii Israel ad eos: Utinam mortui essemus per manum Domini in terra Aegypti, quando sedebamus super ollas carnium, et comedebamus panem in saturitate. Cur eduxisti nos in desertum istud, ut occideretis omnem multitudinem fame? Dixit autem Dominus ad Moysen: Ecce ego pluvam vobis panes de caelo, egrediatur populus et colligat quae sufficiunt per singulos dies, utentem eum utrum ambulet in lege mea anno. Die autem sexto parent quod inferant, et sit duplum quam colligere sciebant per singulos dies. Dixeruntque Moyses et Aaron ad omnes filios Israel: Vespere scietis quod Dominus eduxerit vos de terra Aegypti, et mane videbitis gloriam Domini. Lecture du livre de l'Exode. En ce jour-là, les enfants d'Israël arrivèrent à Élim, où il avait 12 sources d'eau et 70 palmiers, et ils y campèrent là, près de l'eau. Ils partirent d'Élim, et toute l'assemblée des enfants d'Israël arriva au désert de Sin, qui est entre Élim et le Sinaï, le 15e jour du second mois après leur sortie du pays d'Égypte. Et toute l'assemblée des enfants d'Israël murmura dans le désert contre Moïse et Aaron. Les enfants d'Israël leur dirent : Que ne sommes-nous morts par la main de Jéhovah dans le pays d'Égypte, quand nous nous étions assis devant les pots de viande et que nous mangions du pain à satiété ? Car vous nous avez amenés dans ce désert pour faire mourir de faim toute cette multitude. Dieu dit à Moïse : Je vais faire pleuvoir pour vous du pain du haut du ciel. Le peuple sortira et en ramassera jour par jour la provision nécessaire, afin que je les mette à l'épreuve pour voir s'il marchera ou non dans ma loi. Le sixième jour, ils prépareront ce qu'ils auront rapporté, et il y en aura le double de ce qu'ils en ramassent chaque jour. Moïse et Aaron dirent à tous les enfants d'Israël : Ce soir, vous reconnaîtrez que c'est Jéhovah qui vous a fait sortir d'Égypte, et au matin, vous verrez la gloire de Dieu. Dominus vobiscum. Et cum spiritu Sequentia sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. In illo tempore, cum appropinquasset Iesus Hierosolymis et venisset Bethphage ad montem Oliveti, tunc misit duos discipulos suos dicens eis: Ite in castellum quod contra vos est, et statim invenietis asinam alligatam et pullum cum ea. Solvite et adducite mihi. Et si quis vobis aliquid dixerit, dicite quia Dominus his opus habet, et confestim dimittet eos. Hoc autem totum factum est, ut adimpleretur quod dictum est per prophetam dicentem: Dicite filiae Sion: Ecce rex tuus venit tibi mansuetus, sedens super asinam et pullum filium subiugalis. Euntes autem discipuli fecerunt sicut praecepit illis Iesus, et adduxerunt asinam et pullum, et imposuerunt super eos vestimenta sua, et eum desuper sedere fecerunt. Plurima autem turba straverunt vestimenta sua in via. Alii autem cedebant ramos de arboribus et sternebant in via. Turbae autem quae praecedebant et quae sequebantur clamabant dicentes: Hosanna filio David, benedictus qui venit in nomine Domini. Suite du Saint Évangile selon saint Matthieu. En ce temps-là, Jésus, approchant de Jérusalem, arrivait à Bethphagé, près du mont des Oliviers. Alors il envoya deux de ses disciples en leur disant : Allez à ce village qui est devant vous, vous trouverez aussitôt une ânesse attachée et un ânon avec elle. Déliez-les et amenez-les-moi. Et si l'on vous dit quelque chose, vous répondrez que le Seigneur en a besoin, et aussitôt on les laissera aller. Or, ceci advint afin que s'accomplît ce qui fut dit par le prophète : Dites à la fille de Sion : Voici que ton roi vient à toi, humble et monté sur un âne, et sur un ânon, le petit d'une ânesse. Les disciples partirent et ils firent comme Jésus leur avait ordonné. Ils amenèrent l'ânesse et l'ânon, ils posèrent sur eux leurs manteaux et ils y firent asseoir Jésus. Et beaucoup dans la foule étendirent leurs manteaux sur la route. D'autres coupaient des branches aux arbres et en jonchaient la route. Les foules qui le précédaient et celles qui le suivaient acclamaient : Hosanna au Fils de David, béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Auge fidem in te sperantium, Deus, et supplicum preces clementer exaudi. Veniat super nos multiplex misericordia tua, benedicantur. Et hi palmes palmarum seu olivarum, et sicut in figura Ecclesiae multiplicasti Noe egredientem de arca, et Moysen exuentem de Aegypto cum filiis Israel, ita nos portantes palmas et ramos olivarum bonis actibus occurramus obviam Christum, et per ipsum in gaudium intreamus aeternum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Susum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui gloriaris in concilio sanctorum tuorum, tibi enim serviunt creaturae tuae, quia te solum auctorem et Deum cognoscunt, et omnis factura tua te collaudat, et benedicunt te sancti tui. Quia illud magnum unigeniti tui nomen, coram regibus et potestatibus huius saeculi, libera voce confitentum, cui assistunt angeli et archangeli, throni et dominationes, cumque omni militia caelestis exercitus hymnum gloriae tuae concinnunt, et sine fine dicentes: Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloriae tua. Hosanna in excelsis. Benedictus, qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Petimus, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, ut hanc creaturam olivae quam ex ligni materia prodire iussisti, quamque columba rediens ad arcam proprio pertulitore, benedicere et sanctificare digneris, ut quicumque ex ea receperint accipiant sibi protectionem animae et corporis, fiatque, Domine, nostrae salutis remedium tuae gratiae sacramentum, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui dispersa congregas et congregata conservas, qui populis obviam Iesu ramos portantibus benedixisti, benedic etiam hos ramos palmae et olivae, quos tui famuli et honorem nominis tui fideliter suscipiunt. percipiunt, ut in quemcumque locum introducti fuerint, tuam benedictionem habitatores loci illius consequantur, et omni adversitate fugata dextera tua protegat, quos redemit Iesus Christus Filius tuus Dominus noster, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui miseris laetitionis ordine ex rebus etiam insensibilibus dispensationem nostrae salutis ostendere voluisti, da, quaesumus, ut devotatorum corda fidelium salubriter interligant quid mystice designet in facto quod hodie caelesti lumine afflata Redemptori obviam procedens palmarum atque olivarum ramos vestigiis eius turba substrahit. Palmarum igitur rami de mortis principe triumphos expectant, surculi vero olivarum spiritualem unctionem advenisse quodam modo clamant. Intellexit enim iam tunc illa hominum beata multitudo praefigurari, quia Redemptor noster humanis condolens miseriis pro totius mundi vita cum mortis principe esset pronaturus ac moriendo triumphaturus. Et ideo talia obsequens administravit quae in illo et triumphos victoriae et misericordiae pinguedinem declarent, quod nos quoque plena fide et factum et significatum retinentes te, Domine, sancte Pater omnipotens, aeterne Deus, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum suppliciter exoramus, ut in ipso atque per ipsum, cuius nos membra fieri voluisti, de mortis imperio victoriam reportantes ipsius gloriosae resurrectionis participes esse mereamur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui per olivae ramum pacem terris columbam nuntiare iussisti, praesta, quaesumus, ut hos olivae ceterarumque arborum ramos caelesti benedictione sanctifices, ut cuncto populo tuo perficiant ad salutem, per Christum Dominum nostrum. Oremus. Benedic, quaesumus, Domine, hos palmarum seu olivarum ramos, et praesta, ut quod populus tuus in tui venerationem hodierna die corporaliter agit, hoc spiritualiter summa devotione perficiat, Deus, te victoriam reportando et opus misericordiae summo opere diligendo. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui Filium tuum, Iesum Christum, Dominum nostrum, pro salute nostra in hunc mundum misisti, ut se humiliaret ad nos et nos revocaret ad te, cui etiam dum Ierusalem veniret ut adimpleret Scripturas redentium populorum turba fidelissima devotione vestimenta sua cum ramis palmarum in vias ternebant, praesta quaesumus, ut illi fidei viam praeparemus, de qua remoto lapide offensionis et petra scandali frondeant apud te opera nostra iustitiae ramis, ut eius vestigia secui mereamur, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Omnipotens sempiterne Deus, qui Dominum nostrum Iesum Christum super pullum sine sedere fecisti, et turbas populorum vestimenta vel ramos arborum invia sternere, et Hosanna decantare in laudem ipsius docuisti, da, quaesumus, ut illorum innocentiam imitari possimus et eorum meritum consequi mereamur, per eundem Christum Dominum nostrum. Procedamus in pace. et introiebit Rex gloriae. Dominus paucis et potens, Dominus potens in proelio. Attollite portas fortis, attollite portas, principes vestras, et elevamini portae aeternales, et introiebit Rex gloriae. Dominus fortis et potens, Dominus potens in proelio. Attollite portas, principes vestras, et elevamini portae aeternales, et introiebit Rex gloriae. Dominus virtutum, ipse est Rex gloriae. Deam, verba delictorum meorum. Domine, ne longe facias auxilium tuum ad defensionem meam. Assince, libera me leonis et ad cornibus unicornuum humilitatem Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui humano generi ad imitandum humilitatis exemplum Salvatorem nostrum carnem sumere et crucem subire fecisti, concede propitius, ut et patientiae ipsius habere documentor et resurrectionis consortia mereamur. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Philippenses. Fratres, hoc enim sentite in vobis, quod et in Christo Iesu, qui cum in forma Dei esset, non rapinam arbitratus est esse se aequalem Deo, sed semetipsum exinanivit, formam servi accipiens, in similitudinem hominum factus, et habitu inventus ut homo. Humiliavit semetipsum, factus obediens usque ad mortem, mortem autem crucis. Propter quod et Deus exaltavit illum, et donavit illi nomen, quod est super omne nomen, ut in nomine Iesu omne genu flectatur caelestium, terrestrium et infernorum, et omnis lingua confiteatur, quia Dominus Iesus Christus in gloria est Dei Patris. Lecture de l'Épître de saint Paul apôtre aux Philippiens. Frères, ayez en vous les sentiments qui furent dans le Christ Jésus. Étant de condition divine, il ne retint pas avidement le rang qui égalait à Dieu. Mais il se dépouilla lui-même en prenant la condition d'esclave, se faisant semblable aux hommes. Et reconnu à son aspect pour un homme, il s'abaissa et en se faisant obéissant jusqu'à la mort et à la mort de la croix. C'est pourquoi Dieu l'a élevé souverainement et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus, tout genou fléchisse aux cieux, sur la terre et aux enfers, et que toute langue confesse : Jésus-Christ est le Seigneur, pour la gloire de Dieu le Père. Manum dexteram meam in voluntatem tuam deduxisti me, et cum gloria assumpsisti me. Quod bonus Israel Deus rectis caudet, mei autem pede continsum pedes, et effusi sunt gressus mei, quia Christe haberunt patres nostri, speraverunt et liberastis eos. Ad te clamaverunt et salvi facti sunt. In te speraverunt et non sunt confusi. Ego autem sum vermis et non homo, opprobrium hominum et adjectio pedis. Omnes qui viderunt me aspernabantur me, locuti sunt labiis et moverunt caput. Speravit in Domino et erigiat eum, salvum faciat eum quoniam vult eum. Ipsi vero consideraverunt et conspexerunt me, diviserunt sibi vestimenta mea et super vestem meam miserunt sortem. Libera me, Deo, de leonis, et a cornibus unicornuorum humilitatem meam. Qui timetis Dominum, laudate eum. Universum semen Iacob, magnificate eum. Annuntiabitur Domino generatio ventura, et annuntiabunt caeli iustitiam eius. Populo qui nascetur, quem fecit Dominus. Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Matthaeum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Scitis quia postbidum Pascha fiet, et Filius hominis tradetur ut crucifigatur. Tunc congregati sunt principes sacerdotum et seniores populi in atrium principi sacerdotum, qui dicebatur Caiaphas, et consilium fecerunt ut Iesum dolo tenerent et occiderent. Dicebant autem: Non in die festum, ne forte tumultus fieret in populo. Cum autem Iesus esset in Bethania, in domo Simonis leprosi, accessit ad eum mulier habens alabastrum unguenti pretiosi, et effudit super caput ipsius recumbentis. Videntes autem discipuli indignati sunt dicentes: O qui ledissi oles, potuit enim istum venum dare multum et dare pauperibus. Sciens autem Iesus ait illis: Quid molesti estis huic mulieri? Opus enim bonum operata est in me. Nam semper pauperes habetis vobiscum, me autem non semper habetis. Mittens enim haec unguentum hoc in corpus meum ad sepeliendum me fecit. Amen dico vobis, ubicumque praedicatum fuerit hoc evangelium in toto mundo, dicetur et quod haec fecit in memoriam eius. Tunc habit unus de 12, qui dicebatur Iudas Iscariotes, ad principes sacerdotum, et ait illis: Quid vultis mihi dare, et ego vobis eum tradam? At illi constituerunt ei 30 argenteos. Et exinde quaerebat opportunitatem ut eum traderet. Prima autem die Azimorum accesserunt discipuli ad Iesum dicentes: Ubi vis paremus tibi comedere Pascham? At Iesus dixit: Ite in civitatem ad quendam, et dicite ei: Magister dicit, tempus meum prope est, apud te facio Pascha cum discipulis meis. Et fecerunt discipuli sicut constituit illis Iesus, et paraverunt Pascha. Vespere autem facto discumbebat cum 12 discipulis suis, et edentibus illis dixit: Amen dico vobis, quia unus vestrum me traditurus est. Et contristati valde, coeperunt singuli dicere: Numquid ego sum, Domine? At ipse respondens ait: Qui intingit mecum manum inparopsidem, hic me tradet. Filius quidem hominis vadit, sicut scriptum est de illo. Ve autem homini illi, per quem Filius hominis tradetur. Bonum erat ei, si natus non fuisset homo ille. Respondens autem Iudas, qui tradidit eum, dixit: Numquid ego sum, Rabbi? Ait illi: Tu dixis. Cenantibus autem eis accepit Iesus panem, et benedixit ac fregit, deditque discipulis suis et ait: Accipite et comedite, hoc est corpus meum. Et accipiens calicem, gratias regit, et dedit illis dicens: Bibite ex hoc omnes, hic est enim sanguis meus novi testamenti, qui pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Dico autem vobis, non bibam ammodo de hoc genimine vitis, usque in die illum, cum illud bibam vobiscum novum in regno Patris mei. Et hymno dicto, exierunt in montem Olivetim. Tunc dicit illis Iesus: Omnes vos scandalum patieminit in me in ista nocte. Scriptum est enim: Percutiam pastorem, et dispergentur oves gregis. Postquam autem resurrexero, praecedam vos in Galileam. Respondens autem Petrus ait illi: Etsi omnes scandalizati fuerint in te, ego nunquam scandalizabor. Ait illis Iesus: Amen dico tibi, quia in hac nocte, antequam gallus cantet, ter me negaris. Ait illi Petrus: Et iam si oportuerit me mori tecum, non te negabor. Similiter et omnes discipuli dixerunt. Tunc venit Iesus cum illis in villam, quae dicitur Gethsemani, et dixit discipulis suis: Sedete hic, donec vadam illuc et orem. Et assumpto Petro et duobus filiis Zebedaei, coepit contristari et maestus esse. Tunc ait illis: Tristis est anima mea usque ad mortem. Sustinete hic et vigilate mecum. Et progressus pusillum, procidit in faciem suam orans et dicens: Pater, si possibile est, transeat a me calix iste. Verum tamen non sicut ego volo, sed sicut tu. Et venit ad discipulos suos, et invenit eos dormientes, et dicit Petro: Sic Non potuistis una hora vigilare mecum? Vigilate et orate, ut non intretis in tentationem. Spiritus quidem promptus est, caro autem infirma. Et iterum secundo abit, et oravit dicens: Pater mi, si non potest hic calix transire nisi bibam illum, fiat voluntas tua. Et venit iterum, et invenit eos dormientes. Erant enim oculi eorum gravati. Et relictis illis, iterum abit, et oravit tertio, eundem sermonem dicens. Tunc venit ad discipulos suos, et dicit illis: Dormite iam et requiescite. Ecce appropinquavit hora, et Filius hominis tradetur in manus peccatorum. Surgite, eamus, ecce appropinquavit qui me tradet. Adhuc eo loquente, ecce Iudas unus de 12 venit, et cum eo turba multa cum gladiis et fustibus, missi da principibus sacerdotum et senioribus populi. Qui autem tradidit eum, dedit illis signum dicens: Quemcumque osculatus fuero, ipse est, tenete eum. Et confestim accendens ad Iesum dixit: Ave, Rabbi! Et osculatus est eum. Dixitque illis Iesus: Amice, ad quid venisti? Tunc accesserunt et manus iniecerunt in Iesum, et tenuerunt eum. Et ecce unus ex iis, qui erant cum Iesu, extendens manum exemit gladium suum, et percutiens servum principis sacerdotum, amputavit auriculam eius. Tunc ait illis Iesus: Converte gladium tuum in locum suum. Omnes enim qui acceperint gladium, gladio peribunt. An putas quia non possum rogare Patrem meum, et exhibebit mihi modo plus quam 12 legiones angelorum? Quomodo ergo implebuntur Scripturae, quia sic oportet fieri? In illa hora dixit Iesus turbis: Tamquam ad latronem existis cum gladiis et fustibus comprehendere me? Quotidie apud vos sedebam docens in templo, et non me tenuistis. Hoc autem totum factum est, ut adimplerentur scripturae prophetarum. Tunc discipuli omnes relicto eo fugerunt. At illi tenentes Iesum duxerunt ad Caipham, principem sacerdotum, ubi scribae et seniores convenerant. Petrus autem sequebatur eum a longe, usque in atrium principis sacerdotum. Et ingressus intro, sedebat cum ministris ut videret finem. Principes autem sacerdotum et omne concilium quaerebant falsum testimonium contra Iesum, ut eum morti traderent, et non invenerunt, cum multi falsi testes accessissent. Novissime autem venerunt duo falsi testes et dixerunt: Ille dixit: Possum destruere templum Dei, et postribus reaedificare illum. Et surgens princeps sacerdotum ait illis: Nihil respondes ad ea quae isti adversum te testificantur? Iesus autem tacebat. Et princeps sacerdotum ait illis: Adiuro te per Deum vivum, ut dicas nobis, si tu es Christus Filius Dei. Dicit illi Iesus: Tu dixisti. Verum tamen dico vobis, ammodo videbitis Filium hominis sedentem a dextris virtutis Dei, et venientem in nubibus caeli. Tunc princeps sacerdotum scidit vestimenta sua, dicens: Blasphemavit! Qui adhuc egemus testibus? Ecce nunc audistis blasphemiam. Quid vobis videtur? At illi respondentes dixerunt: Deus est martyr, Deus est martyr, Deus est martyr. Nunc exspuerunt in faciem eius, et colla fis eum ceciderunt. Alii autem palmas in faciem eius dederunt, dicentes: Prophetissa nobis, Christe, quis est, quis est, qui te pertorsit? Petrus vero sedebat foris in atrio, et accessit ad eum una ancilla, dicens: Et tu cum Iesu Galilaeo eras. At ille negavit coram omnibus, dicens: Nescio quid dicis. Exeunte autem illo ianua, vidit eum alia ancilla, et ait iis qui erant ibi: Et hic erat cum Iesu Nazareno. Et iterum negavit cum iuramento, quia non novi hominem. Et post pusillum accesserunt qui stabant et dixerunt Petro: Vere et tu ex illis es, nam et loquera tua manifestum te facit. Tunc coepit detestari et iurare, quia non novisset hominem. Et continuo gallus cantavit. Et recordatus est Petrus verbi Iesu quod dixerat: Priusquam gallus cantet, ter me negabis. Et egressus foras flevit amare. Mane autem facto consilium, inierunt omnes principes sacerdotum et seniores populi adversus Iesum, ut eum morti traderent. Et vinctum adduxerunt eum, et tradiderunt Pontio Pilato praesidi. Tunc videns Iudas, qui eum tradidit, quod damnatus esset, paenitentia ductus, retulit 30 argenteos principibus sacerdotum et senioribus dicens: Peccavi tradens sanguinem iustum. At illi dixerunt: Quid ad nos, tu videis. Et proiectis argenteis in templo recessit, et abiens laqueo se suspendit. Principes autem sacerdotum acceptis argenteis dixerunt: Non licet eos mittere in cautonam, quia pretium sanguinis est. Consilio autem inito emerunt ex illis agrum figuli in sepulturam peregrinorum. Propter hoc vocatus est ager ille Aceldama, hoc est ager sanguinis, usque in hodiernum diem. Tunc impletum est quod dictum est Ieremiam prophetam dicentem: Et acceperunt 30 argenteos, pretium appretiati, quem appretiaverunt a filiis Israel, et dederunt eos in agrum figuli, sicut constituit in mihi Dominus. Iesus autem stetit ante praesidem, et interrogavit eum praeses dicens: Tu es rex Iudaeorum? Dicit illis Iesus: Tu dicis. Et cum accusaretur a principibus sacerdotum et senioribus, nihil respondit. Tunc dicit illi Pilatus: Non audis quanta adversum te dicunt testimonia? Et non respondit ei ad ullum verbum, ita ut miraretur praeses vehementer. Per diem autem solemnem consueverat praeses populo dimittere unum vinctum, quem voluissent. Habebat autem tunc vinctum insignem, qui dicebatur Barabbas. Congregatis ergo illis, dixit Pilatus: Quem vultis dimittam vobis, Barabbam an Iesum, qui dicitur Christus? Sciebat enim quod per invidiam tradidissent eum. Sedente autem illo pro tribunali, misit ad eum uxor eius dicens: Nihil tibi et iusto illi, multa enim passa sum hodie pervisum propter eum. Principes autem sacerdotum et seniores persuaserunt populi ut peterent Barabbam, Iesum vero perderent. Respondens autem praeses ait illis: Quem vultis vobis de duobus dimitti? At illi dixerunt: Dicit illis Pilatus: Quid igitur faciam de Iesu, qui dicitur Christus? Dicunt omnes: Crucifigatur, crucifigatur. Ait illis praeses: Quid enim mali fecit? At illi magis clamabant dicentes: Crucifigatur, crucifigatur. Videns autem Pilatus quia nihil proficeret, sed magis tumultus fieret, accepta aqua lavit manus coram populo dicens: Innocens ego sum a sanguine iusti huius, vos videritis. Et respondens universus populus dixit: Sanguis eius super nos et super filios nostros. Tunc dimisit illis Barabbam, Iesum autem flagellatum tradidit eis, ut crucifigeretur. Tunc milites praesidis suscipientes Iesum in praetorium, congregaverunt ad eum universam cohortem, et exuentes eum chlamydem coccineam circumdederunt ei, et plectentes coronam de spinis, posuerunt super caput eius, et arundinem in dextera eius, et genuflexo ante eum illudebant ei dicentes: expuentes in eo acceperunt arundinem et percutiebant caput eius. Et postquam illuserunt ei, exuerunt eum chlamyde, et induerunt eum vestimentis eius, et duxerunt eum ut crucifigerent. Exeuntes autem invenerunt hominem Cyreneum nomine Simonem, hunc angari averunt ut toleret crucem eius. Et venerunt in locum qui dicitur Golgotha, quod est Calvariae locus. Et dederunt ei vinum bibere, cum fele mixtum, et cum gustasset, noluit bibere. Postquam autem crucifixerunt eum, diviserunt vestimenta eius sortem mittentes, ut impleretur quod dictum est per prophetam dicentem: Diviserunt sibi vestimenta mea, et super vestem meam miserunt sortem. Et sedentes servabant eum. Et imposuerunt super caput eius causam ipsius scriptam: Hic est Iesus rex Iudaeorum. Tunc crucifixi sunt cum eo duo latrones, unus a dextris et unus a sinistris. Pretereuntes autem blasphemabant eum, moventes capita sua et dicentes: Vale, qui destruis templum Dei, et in triduum dium reedificas, salva te et ipsum, si Filius Dei es, descende de cruce. Similiter et principes sacerdotum illudentes cum scribis et senioribus dicebant: Alios salvos fecit, se ipsum non potest salvum facere. Si rex Israelis, descende nunc de cruce et credimus ei. Confidit in Deo, liberet non si vult eum, dixit ei, quia Filium Dei sum. Id ipsum autem et latrones, qui crucifixi erant cum eo, improperabant ei. A 6 autem hora tenebrae factae sunt super universam terram, usque ad horam 9. Et circa horam 9 clamavit Iesus voce magna dicens: Eli, Eli, lama sabachthani? Hoc est: Deus meus, Deus meus, utquid reliquisti me? Quidam autem illi stantes et audientes dicebant: Et continuo currens unus ex eis acceptam spongiam implevit aceto, imposuit in arundini, et dabat ei bibere. Ceteri vero dicebant: Iesus autem iterum clamans voce magna emisit spiritum. Et ecce velum templi scisum est in duas partes, a summo usque deorsum, et terra mota est, et petrae scissae sunt, et monumenta aperta sunt, et multa corpora sanctorum, qui dormierant, surrexerunt. Et exeuntes de monumentis post resurrectionem eius, venerunt in sanctam civitatem, et apparuerunt multis. Centurio autem et qui cum eo erant, custodientes Iesum, viso terremotu eisque fiebant, timuerunt valde dicentes: Erant autem ibi mulieres multae a longe, quae sicut erant Iesum a Galilaea ministrantes ei. Inter quas erat Maria Magdalenae, et Maria Iacobi et Ioseph mater, et mater filiorum Zebedaei. Cum autem sero factum esset, venit quidam homo dives ab Arimathea, a nomine Ioseph, qui et ipse discipulus erat Iesu. Hic accessit ad Pilatum, et petit corpus Iesu. Tunc Pilatus iussit reddi corpus. Et accepto corpore, Ioseph involvit illud in sindone munda, et posuit illud in monumento suo novo, quod exciderat in petra. Et advolvit saxa magnum ad ostium monumenti et abit. Erat autem ibi Maria Magdalene et altera Maria sedentes contra sepulchrum. Alter autem die, quae est post Parasceven, convenerunt principes sacerdotum et Pharisei ad Pilatum dicentes: Domine, recordati sumus, quia seductor ille dixit adhuc vivens: Post tres dies resurgam. Iubet ergo custodiri sepulchrum usque in diem tertium, ne forte veniant discipuli eius et furentur eum, et dicant plebi: Surrexit a mortuis. Et erit novissimus error peior priore. Ait illis Pilatus: Habetis custodiam, ite custodite sicut scitis. Illi autem abeuntes munierunt sepulchrum, signantes lapidem cum custodibus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est tecum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus, qui salutem humani generis in ligno crucis constituisti, ut unde mors oriebatur, inde vita resurgeret, et qui in ligno vicebat, in ligno quoque viceretur, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates, caeli caelorumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces ut admitti iubeas deprecari, supplici confessione dicentes: saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divina institutione formati, audemus dicere: Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestrae omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Totum somnum et inanitionem et peccatorum vestrorum perdurat vobis omnipotens et misericors Deus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus, sed non Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Per huius, Domine, operationem mysterii, et vitia nostra purgentur, et iusta desideria compleantur, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Deo.